Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah yuk, kita balik, udah malam. Ya udah, kita balik dulu ya, Tante Lisa. Jangan lupa mimpiin dia ya. Iya, kita balik dulu ya Delisa. Doa Abang Gordon selalu bersama Delisa. Jangan lupa ya Delisa, kalau butuh kehangatan sebut nama Kakak Tolai. Tolai, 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 iye. Iya, makasih ya semuanya. Ing, lu nyadar kagak kalau tadi kagak ada kauk di acara tahlilannya Neng Lola? Lah, iya ya, gue baru inget, Wer. Buset ya, kemana ya tompel sepat itu? Udah yuk, kita ke rumahnya. Ya udah yuk, tapi salin baju dulu gue ya. Iya sama, gue juga. Ya udah, ntar jam 9 langsung ketemu di rumah kauk aja ya. Oke siap. Ya, Lai, gimana ini? Saya nggak nambah adu lagi. Tahu, pakai segala demen juga itu dia, Ustadz Komal. Gue jadi gedeg amat ini ya. Gimana kalau lu sama gua kolaborasi untuk sementara waktu buat nyingkirin dia? Nah, kalau dia udah kita singkirkan, baru dah lu saingan lagi sama gua. Emang masih sanggup lu lawan gua? Kalau lawan lu mah kagak ada mundurnya gua. Tapi kalau saingannya banyak banget, rada-rada ribet lah. Iya sih, tapi gimana caranya buat numbangin dia, Den? Ntar dulu, gua mikir dulu seabad. Kagak mau modal apa lu? Keburu jadi nenek-nenek Delisa. Ya sabar makanya, gua mau mikir dulu ini. Nah, gua punya otak lain. Gimana kalau dia kita jelek-jelekin di depan Neng Lisa? Kita kasih tahu kalau dia sebenarnya maling kotak amal lain. Lah, emang lu punya bukti kalau dia maling kotak amal? Ya ilah, udah itu mah gampang. Tinggal kita cek CCTV musola. Emang ada CCTV-nya di musola? Kalau kagak ada, kita foto langsung lah. Kita tungguin dia beraksi. Emang lu tahu kapan dia beraksinya? Ya pokoknya kalau kita lihat dia ke musola sebelum ajan, kita ikutin lah. Lah, kalau dia ke musola mau ajan gimana yaudah? Buset ya, lu belain dia apa gua sih? Nanya mulu lu. Udah ikutin aja interaksi dari gua. Iya, gua kan lagi kolaborasi ya sama lu. Tapi ngomong-ngomong, lu salah ngomong itu, pala banggol. Instruksi dikata interaksi, sambel kali terasi. Ya udah itu dia, masturbasi. Udah besok pokoknya langsung kita laksanain lah. Ya udah ah, gua udah ngantuk. Gua mau ngimpin Neng Lisa dulu ah. Lah, Neng Lisa ada di dalam mimpi gua. Masa mampir ke mimpi lu apa? Iya, orang lu doang yang bisa ngimpi ya. Udah ah, gua mau balik. Dadah pala besar. Buset, kau ngapain itu, Ing? Lagi meluk pohon asem. Malahan telanjang kagak pakai baju. Lah, iya tuh. Buset ya, kagak biar sini, Mer. Pokoknya abang tetep peluk Neng sampai pohon asem numbuh semangka ya, Neng. Lah, bocah, pohon asem diajak ngomong. Kau, lu lagi ngapain itu, Meden? Shh, diem, Neng. Ada suara ikan lohan, Neng. Buset, gua dikatain ikan lohan. Wah, udah kagak beres ini, Ing. Kau, lu lagi ngapain itu? Wah, Lola. Tuh kan, udah yuk kita bawa masuk rumahnya. Lah, siapa lu? Siapa gua? Lah, kakek Zeus. Jangan, jangan, jangan. Tuh kan, kagak sia-sia kita ngikutin Komal. Udah yuk kita ke rumah Neng Lisa lah. Kita kasih tahu boroknya Ustadz Komal, biar Neng Lisa upil sama dia. Ilpil pala banggol. Ya udah yuk, berangkat. Assalamualaikum. Sepada, ada rumah di dalam orang. Buset, lu ngomong apa sih, Lai? Assalamualaikum. Selamat siang, Neng Lisa. Assalamualaikum. Ngapain kalian kesini? Lah, Ustadz Komal ngapain kesini? Saya kesini mau bertemu Delisa. Karena saya mau melamar dia dengan bismillah. Dan uang sebesar 1 juta rupiah dibayar hutang. Buset. Lah sama, kita juga mau ngelamar Delisa. Jangan sampai kalah kita, Den. Tenang, Lai, jangan kasih kendor, Lai. Emang kalian punya uang untuk melamar Delisa? Kita emang kagak punya uang, tapi kita punya cinta sejati. Memangnya makan bisa pakai cinta? Kalau Gordon dan Tolai tidak punya uang, lebih baik kalian pulang. Kalau saya Sudah jelas. Bawa uang untuk melamar Delisa. Yaelah, itu kan duit kotak amal, Tad. Kalian jangan menyebarkan fitnah. Karena fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah. Yaelah, kagak usah banyak alasan, Tad. Kita kan ngikutin Pak Ustadz kemarin ngambil kotak amal di musola. Astaga, kemarin itu saya sedang menservis kotak amal. Oh, Bapak di sini rupanya. Pantes di rumah nggak ada. Loh, ibu ngapain kesini? Bapak ngapain di sini? Oh, ini istrinya Pak Ustadz ya? Ternyata udah punya istri Pak Ustadz. Iya, saya istrinya. Ngakunya duda. Jadi begini Bu, Pak Ustadz mau ngelamar janda Bu. Iya bener Bu, Pak Ustadz mau ngelamar janda bahenol. Oh, jadi begitu kelakuan kamu. Pantesan saya jarang digoyang-goyang. Jadi lagi mabuk janda nih ceritanya. Tidak Bu, itu semua fitnah. Bener Bu, masa saya goro apa? Udah ayo pulang. Mau otong bapak ibu jadiin sosis bakar. Iya Bu. Akhirnya saingan kita tumbang satu, Lai. Iya Den, dengan begitu kita bisa bersaing secara sehat. Ngomong-ngomong, Pak Ustadz istrinya kayak sapi gelonggongan ya? Kak, bisa aja lu, Lai. Assalamualaikum, Delisa. Delisa. Iya, waalaikumsalam. Ada apa ya, Bang? Astaga Dragon, kok Neng Lisa berubah, Lai? Jadi Abang Lisa? Kagak mungkin lah. Neng Lisanya kemana ya, Bang? Ih, apa lo kata? Lu kagak lihat? Gue udah cetar begini. Dipanggil abang, panggil aja ses gitu. Buset. Iya ses. Ngomong-ngomong, Neng Lisanya kemana ya ses? Oh, Lisa udah pindah bang. Dia udah pulang kampung. Terus rumah ini udah dijual sama saya. Iya, Lai. Dengkul gue lemes, Lai. Denger ah. Sama Den. Ya adalah. Terus gimana ini soal cinta gue yang tertunda? Jahat bener dah, Neng Lisa pakai segala pulang kampung, kagak ngabarin Abang God. Iya ya, parah bener. Kalau ngabarin kan gue mau ngikut. Ya adalah, begini amat ya nasib gue. Den, gendong gue ke Den. Badan gue lemes ini Den. Gimana mau gendong lu sih? Dengkul gue aja lemes ini. Neng, boleh cium kagak Neng? Yah, gimana nih Ing? Ya dicium ini gua. Yaelah, sekali-kali mah kagak apa-apa Wer. Dicium sama temen mah. Mata lu kesedot bibir gua yang ada. Yah dialah. Ok, sadar ok. Udahlah, Ing mikir. Cium ya, cium. Dikit doang, dikit. Wah, gua punya otak Wer. Coba lu kirimin gua saldo dana cepet Wer. Gue yakin kalau kau dengar suara saldo dana masuk, dia langsung sadar Wer. Yah, akal-akalan lu aja nih mah. Ya udah kalau lu mau dicium kauk mah. Yaudah nih, gua transfer. Nih, gue deketin nih di kupingnya nih. Hah? Burhan? Hah? Burhan? Burhan? Mana Burhan? Burhan! Buset, dia lari, Wer. Kejar, Wer. Hari yang indah, hari terakhirku melihatmu, dan tak ada lagi suara dan tangismu di sini. Lola. Ya Allah, ngapa jadi begini sih ya? Kasihan bener dah kau. Uk, turun Uk. Kita depo ayo. Kita nyari Petrus. Mumpung lagi gacor ini, kalau kata admin slot Uk. Lah Ing, kok doer bibirnya hilang ya? Buset. Ya Uk, bibir gua hilang Uk. Sini turun, kita nyari bibir gua Uk. Ya Allah, gue jadi sedih Ing. Yaelah udah apa jangan cengeng ah. Uk, kalau kata Duer dia mau defend lu nih Uk. Lola lagi, Lola mulu, Lola terus. Bagaimana lagi nih ngakalin dia biar turun? Uk, ada cewek Uk, nyari lu Uk. Sengsali yahong, waseng sama yong. Buset, dia malah nyanyi Cina. Payah ini mah Ing. Wah, gue punya otak Ing. Gimana kalau kau kita guru-guruin? Guru-guruin bagaimana? Gue aja kagak mempan guru-guruin dia tadi. Itu kan cara lu. Nah, ini cara gue nih. Iya, bagaimana cara lu? Pura-pura dia dipanggil sama Neng Lola. Nah, kalau dia turun, langsung kita anterin ke kuburannya Neng Lola Ing. Boleh juga sih. Tapi kira-kira nambah stres apa jadi waras nih dia? Lah, kalau belum kita coba mah kagak berani tahu kita hasilnya. Oke dah, gue yang pura-pura manggil. Uk, lu dipanggil Neng Lola noh. Mana Wer? Mana Ing Lolanya? Mana? Ayo anterin gue Wer. No, di sono no Uk. Ayo gue anterin Uk. Mana Wer? Mana Ing Lolanya? Ini Uk. Neng Lola, Neng Lola, Neng Lola, yeay. Lola. Neng Lola. Ya ampun, hati gua kayak dirorot, Wer. Lihat kau kami segitunya sama Neng Lola. Untung gua kagak sampai stres. Lu mah udah stres dari sononya. Kak. Tapi kira-kira berhasil kagak nih ya ide gua? Udah biarin, Wer, biar dia puas nangis dulu. Karena hanya air mata yang dapat mengikis luka hati, Wer. Sobat puitis lu, gigi kuda Nil. Ing, Wer. Alhamdulillah sadar juga. Nah, ini baru nih. Ngapa, Uk? Gue boleh minta satu permintaan gak, Wer? Sebelum semuanya terlambat. Waduh, apa, Nuk? Ngomong aja, Uk. Wer, beliin gue nasi padang ke, Wer. Perut gue lapar banget, Wer. Belum makan dari kemarin malam. Malamnya lagi, Wer. Kagak mau order apa lu? Tompel tirek. Sono, Wer, beliin, Wer. OTW. Delisa, oh Delisa, mengapa engkau begitu belam-belam belapak timpak dondoen Delisa? Delisa, Delisa, mengapa Delisa pergi? Aa Golden ditinggal. Apakah Delisa tidak menyukai Aa Golden? Kakak. Lisa, Lisa di dinding diam, diam merayap. Datang seekor tolai, hap, hap, hap. Lisa ditangkap. Kakak, di sini Lisa, di sana Lisa, di mana-mana ada Neng Lisa. Kakak. Lisa, Lisa.